Bueno, debido a que se me rompió una de las piezas que yo he fabricado, que era esta, que es la que va ahí, que es esta y que es esto lo que se rompió, voy a poner el escape original y así suena sin los DB Killers. Bueno, sin más preámbulos, pues así está el sonido con los escapes originales sin los DB Killer.